Barha kotorni soy borok rokni kebangkuk borokni no Aadhar card tongo. Abo sinimung belaibo bo khobjago tei kebangkuk borokni no PAN card bo tongo. Haki Barha kotor by tiduljak Income Tax Department ni ngai saklai rojak Aadhar card by PAN card no link eba kwrwngjak makhainai hinai. Niyaki phainai sallo Mwngsaswk samungo kebe mungphano ngai mano. Tei abo link khaithani rang khoksa phano nangya tongmani saklai rojak phika rang nangsinai hinai. Haka tabok borok kebangkukni no sengmung kajak bahaikhe Aadhar by PAN card no link khainai joto de khaina nangnai. Bwswk rang nangnai borok khairona nangnai tei salbwswk jora tongsi. iNews team ni ngai seri naima ulundrok ni bagwi aswk ni sengmung rono Sraisrai khaina bagwi phaijak. Sekango siwina di nini PAN by Aadhar link engjak de engjak ya de. Abo bahaikhe sinai. Abo sina bagwi Income Tax Department ni official website o hana nangnai. Hamani ullo link Aadhar status o click marogranai. Link Aadhar status o haikhankhe o PAN hwnwi swijago PAN card number maronai tei aboni ulo tolao Aadhar number maronai. Aadhar number PAN card number romani ullo tolao view link Aadhar status o click rokhankhe no nini PAN card Aadhar by link de link ye de abo Sraisrai swijak panai. Tomono nini Aadhar by PAN card link ngya hinkhe abo official website ni back khaiwi thangphidi back khaiwi thangkhankhe nini bwskango panai link Aadhar hwnai. Link Aadhar hwnai swijago click maronai. Link Aadhar o click romani ullo arniwo official ni kisa information swijak nongo. Information ni bisingtei swijak poranai kheba porewi mano Sraisrai busina bagwi tei aboni ullo arniwo click rokhankhe no tei kaisa window haini hai nugjak phinai norni bwskango mohai khaiwi tei arniwo link khaina bagwi PAN card number hwnwi swijago 10 digit PAN number enter makhainai. PAN card number romani ullo arniwo tolao haini hai Aadhar number marokphinai. Aadhar number romani ullo validate hwnwi swijak a validate o click maranai. Click romani ullo online payment khaiwi maranai. Online payment tabok kotal ke sajak phimani 1000 eba 1000 rang maranai. Amo nini nung mobile baifano khaiwi mano computer baifano khai mano phiaba net link matongnai. Amo haikhe no nini je musukmani jagao khaiwi mano 30 June talni 30 tarik salmari jora abo khaiwi mano